Exploring the sound of trance. Kalau ada yang siaran langsung, bakal di-stop. Oke. Happy kita bersama. Ampun DJ. Benar sayang.